Escucha, Candelita. Dale para acá. Sí. ¿Quién te mató? Tiraron de control. Tu aliado está de vuelta. Buen Tienen de trabajo. control. Quedan 10, casi terminamos con esto. Tienen de Tenemos 10 control. pelotones activos en el campo. Vienen refuerzos en camino. Aquí hay uno, aquí hay uno, aquí hay uno, aquí hay Ya uno. tú sabes, loco. ¿Qué es lo que es, loco? ¿Qué es lo que es, maldito? Ay, mierda. Ey, entró el equipo entero. Blanco abatido, marcando al resto. Salí. Tu aliado está redesplegándose. Bien hecho. UAV avanzado hostil arriba. UAV enemigo en línea. Marica. Destruido. Usa el mapa para cazar al resto. Baja confirmada. Localizamos a los demás. Veo al enemigo. Esta maldita pistola no coge más balas. Porque tú solo aquí en el barco. Sí. Cuidado. ¡Ah, arriba. marico! Venga, ayúdeme, que está pichísimo. ¡Láncese! Me mató. Restos de Me operaciones mató. de Conmigo, pelotón conmigo. marcados. Vayamos a cazarlos. Veo un hostil. Olvídalo. No, tranquilo. Por aquí. Entrega de armamento aliado en camino. Vienen refuerzos en camino. Tirador hostil. Sí, tengo el dorado, yo tengo el dorado. Voy para el Veo al dorado yo. enemigo. Veo al Dale, enemigo. vamos. Marcando lugar objetivo. Tengo gente en el dorado, suban. Ya lo que pistola más mala esta, coño. Me dispararon de atrás, pa. Están en el dorado. En movimiento. Voy a coger el dorado. Cogí. Veo un hostil. Sí, vamos para el túnel. Marcando lugar objetivo. Reagrupémonos aquí. UAV enemigo arriba. Mira aquí. Ellos todavía están en control. Cambiando cargador hostil. Marcando lugar objetivo. ¿Puedo verte? Ahí vienen. Está tumbado. Tengo uno tumbado. Parte de tu pelotón está fuera de la zona segura.
espérate. UAV Pendejo se va a morir solo ahí. buena baja. El resto del pelotón está marcado en el mapa. Acá. Tengo uno aquí, compraron un dorado aquí abajo. Veo un hostil. UAV enemigo arriba. El enemigo desplegó un UAV avanzado. ¿Te pareció divertido? Cometiste un Aquí atrás, Espero que con sepas amarillo, algo con de amarillo. combate cuerpo Aquí. a cuerpo. UAV hostil en el área. Cometiste un error fatal. Bien, Poniéndome ese placas. franco es duro. Ataque aéreo enemigo en el área. Bien, loco. Está duro, ese franco está bien duro, loco. Subí. Viene. ¿Dónde vas, papi? ¿Dónde vas? Veo un Poniéndome hostil. Prepárate, vas a redesplegarte. Liquidación activa. Nuevos costos en la estación de suministros. UAV arriba. Último cargador. Estos mamás huevos. No joda, aquí están los Cambiando malditos. cargador. ¿Quién me cura? Ey, cúreme mientras lo curo, cúreme. No tengo. Cojones, El resurgimiento está por terminar. A aprovechar. Tu aliado está de vuelta. Buen trabajo. Enemigo cayendo en la zona. En prisión en techo, voy para arriba, vamos para arriba. No, por la vaina no, entré por la ventana. Nada, marico. Vamos a la zona segura. El gas se acerca. Por aquí. Ojo que son dos. Eran Mierda, dos. ya nos dieron. Marcando lugar objetivo. Vamos, UAV venga, vamos para arriba. UAV hostil en el área. Liquidación finalizada. Los precios se están ajustando. Tirador hostil. Tiene un soldado hostil. UAV enemigo en línea. UAV hostil en el área. Sí. ¡Diablo! Me partí los pies, me partí los pies. Resurgimiento terminado. No hay más Delincuente. oportunidades. Te debo una. Otra vez me caí. Cambiando cargador. Poniéndome placas. El gas avanza. Marcando lugar objetivo. Cambiando cargador. Mía. A Cypher. Tenemos que irnos. ¡Médico! ¡Coño! Me partí los pies de nuevo. Cómprenme,
cómprenme si pueden, cómprenme. Me dieron. Voy para mis armas. Quedan 4. 5 pelotones siguen activos en la zona. Lo mejor es ir a la Voy. zona segura. Hay mucho terreno que recorrer. Estamos entre los mejores 3. Sigue así. Quedan 3 pelotones. ¡Delincuentes! Estemos alerta.